W tym filmie chciałbym pokazać Wam, jak ustawiłem 12 podnagrywki w celu wyciągnięcia maksimum informacji z obrazka. Ustawienia te będziecie również mogli wykorzystać w większości w starszej generacji. Pierwszą i podstawową kwestią będzie wybór trybu Pro. W największym i najszybszym skrócie jest to tryb manualny, który jest dostępny w tej oraz wcześniejszej generacji. Jak widzicie, tutaj menu wygląda zgoła inaczej, mamy całą masę opcji, mamy dużo większe pole do popisu, co również później nam się przełoży na etapie edycji. Natomiast tryb Easy to tak zwany automat. Następnie ustawiamy bitrate na jak najwyższy poziom. Do tego jeszcze dochodzi opcja zapisu kolorystycznego. Wszystko robimy w 10 bitach. Jaka jest w ogóle różnica i czym to się różni? Odsyłam Was do wujka Google. Stabilizacja to temat rzeka i tutaj zdaję sobie sprawę z tego, ilu użytkowników, tyle różnych opinii. W moim przypadku zazwyczaj wygląda to tak, że jeżeli nie mam zbytnio czasu, też nie chcę się tym obrazkiem bawić, zostaję przy opcji Hypersmooth, która naprawdę od kilku generacji działa w genialny sposób. Do tego jeszcze dochodzi tryb automatyczny, chociaż tutaj wszystko zależy od obrazka. Oczywiście będą też tacy użytkownicy, którzy ze stabilizacji w ogóle nie korzystają, ona jest cały czas wyłączona i później na etapie edycji posiłkują się programami typu Gyroflow czy RealSteady. Wybór zostawiam Wam. Przy najnowszej generacji jako profil do nagrywania wybieramy oczywiście loga, który zapisuje najwięcej informacji, daje też najwięcej możliwości, jeżeli mówimy o edycji kolorystycznej naszego materiału. Oczywiście nie wszyscy użytkownicy do tego rozwiązania będą przekonani, może ktoś nie chce sobie psuć takiego materiału, dlatego w takim przypadku sugerowałbym wybór profilu standardowego, tyle że w zakładce kolor wybrać profil flat, który do tego momentu jeszcze do niedawna był tak zwaną namiastką płaskiego profilu. Akurat edycja tego drugiego rozwiązania jest bardzo łatwa i tutaj nie potrzeba jakichś super niesamowitych rozwiązań. Wystarczą standardowe filtry, które każdy z nas praktycznie posiada w jakiejś tam dedykowanej aplikacji. Jeżeli ktoś jednak nie chce się wysilać, nie chce zbyt dużo dłubać przy tym obrazku, wtedy przy 12 sugerowałbym wybrać HDR-a, natomiast przy starszych generacjach robimy tak, że wybieramy profil standardowy. Jeżeli chodzi o kolor, no to tutaj zostajemy przy Neutral, który wypada całkiem nieźle dzięki najnowszemu procesorowi. Następnie mamy format. Jeżeli wiecie, że Wasz film pójdzie tylko i wyłącznie na YouTube, a ewentualnie chcielibyście go obejrzeć tylko i wyłącznie na telewizorze, no to tutaj najbezpieczniejszym i najlepszym rozwiązaniem jest oczywiście 16:9. Jeżeli jednak chcielibyście, załóżmy, wrzucić jakieś fragmenty, załóżmy na post na Instagrama, czy załóżmy na rolki YouTube'owe, albo załóżmy TikToka, no to wtedy korzystamy z najnowszego rozwiązania, które już możecie kojarzyć, czyli format 8:7. Nagrywacie wszystko raz, a taki materiał później możecie użyć wielokrotnie do kilku różnych formatów. Bardzo fajny patent. Oczywiście 12 również oferuje możliwość nagrywania w formacie 9:16, czyli stricte pod rolki. Jednak tutaj może momentami pojawić się problem z kadrowaniem, dlatego 8:7 wydaje się bezpieczniejszym rozwiązaniem. Rozdzielczość w przypadku GoPro to bardzo istotna kwestia. Jak wiecie lub nie, mamy tutaj bardzo małą matrycę, więc żeby z naszego obrazka wyciągnąć jak najwięcej, wszystko powinno się nagrywać jak najwyższej rozdzielczości, czyli 5:3K czy załóżmy 4K. Plus taki obrazek później można skalować o dobre 20, 30, 40, 50% i on zbytnio nie traci na jakości. Jeżeli zejdziecie niżej do 2,7K czy 1080p, no to niestety, ale ten obrazek już traci, też czasami ciężko z nim coś konkretnego zrobić. Klatkarz to kwestia dosyć indywidualna i tutaj ilu różnych użytkowników, tyle różnych pomysłów. Ja akurat jestem fanem takiego rozwiązania, że jeżeli siedzę przed kamerą i gadam tak jak mnie teraz oglądacie, to całość nagrywam w 24 albo 30 klatkach. Oczywiście będą też tacy, co zrobią to w 50 czy 60 klatkach. I wierzcie mi, nie ma w tym nic złego, ja akurat nie jestem fanem takiego looku. Bardzo istotna kwestia, jeżeli załóżmy chcielibyście dany film zwolnić, czy załóżmy się trochę tym materiałem pobawić, no to wiadomo, lepiej się to robi z 50, 60, 120 czy 240 fps. Materiał w 24 czy 30 klatkach do materiałów typu slow motion, zwolnione tempo niestety, ale się nie nadaje. Pora na wybór obiektywów. Jak wiecie, im szerszy kąt, tym więcej uda nam się nagrać, ale też trzeba pamiętać, że pojawia nam się efekt rybiego oka. Dodatkowo przy włączonej stabilizacji, w momencie gdy kamerką będziecie ruszać, obrazek w rogach będzie delikatnie zniekształcony. Uroki nagrywania wszystkiego na ultra szerokim kącie. Dlatego ja jestem fanem rozwiązania typu, że nagrywam wszystko na kącie wide, ewentualnie robię super view i do tego ten obrazek sobie skaluję, żeby właśnie ten obrazek w rogach nie był zbytnio zniekształcony. Przechodzimy do podstaw nagrywania, czyli prędkość migawki. Jeżeli wszystko ma być zrobione poprawnie, wszystko robimy na manual, no to prędkość wiadomo będzie dwukrotnie większa od klatkarzu, czyli jeżeli coś nagrywamy w 24 klatkach, no to wiadomo wtedy to będzie 1/50, jeżeli coś nagrywamy w 30 klatkach
1/60 i tak dalej, i tak dalej. Wszystko Wam się wyświetli na ekranach. Oczywiście nie zawsze jest to możliwe i czasami wiadomo, trzeba będzie wszystko robić na automacie, wszystko zależy od danej sceny. Można również posiłkować się filtrami ND, tylko tutaj znowu trzeba pamiętać o tym, że w momencie, gdy używacie filtrów, bardzo często pojawiają się problemy ze stabilizacją, więc jak widzicie, czasem jest coś kosztem czegoś. Eevee zazwyczaj nie ruszam, wartość wynosi 0. Podobnie zresztą jest z balansem bieli, który jest ustawiony na automacie i przyznaję, że radzi on sobie całkiem nieźle. Oczywiście zdarzają się jakieś pojedyncze filmy, gdzie ten balans bieli muszę niestety ustawić, jednak są to sporadyczne sytuacje. Jeżeli ktoś by się uparł i chciałby to za każdym razem zmieniać, i mimo to, że jest to kamerka sportowa i ma taką fantazję, no to wtedy polecam różnego rodzaju dedykowane aplikacje, które pomogą Wam z poziomu smartfona ustalić sobie idealnie balans bieli. ISO staramy trzymać się jak najniżej, w końcu jest to mała kamerka sportowa, mamy małą matrycę, więc nie chcemy, żeby wywaliło nam ziarno, żeby wywaliło nam szumy. Podobnie zresztą jest ze szczegółowością, która zawsze jest ustawiona na jak najniższy poziom, ponieważ całość robimy na etapie późniejszej edycji. Na koniec zostało nam słynne audio, z którego w ogóle nie korzystam, jak wiecie, jest to kamerka sportowa, jeżeli jednak ktoś by się uparł i chciałby z tego dźwięku coś wyciągnąć, wtedy pozostaje nam zakup Media Moda. Do tego również dochodzi mikrofon zewnętrzny. Jeżeli mogę coś polecić, to firma Rode, ewentualnie jeżeli chcecie mikrofony typu takie drobne, bezprzewodowe, no to firma DJI. Planowanie ujęć, czas nagrywania, kustomizacja menu, czy załóżmy ustawienie shortcutsów, wszystko to sobie odpuścimy, ponieważ jest to kwestia indywidualna i każdy będzie robił to po swemu. Słuchajcie, na dzisiaj będzie to tyle, widzimy się wkrótce, do zobaczenia, cześć.